Abih bang arăng tŭ mă bruă dưm hơdră kơ ñu ră anai lĕ, arăng dưm ñu lĕ mơ̆ng hră hla ar pŏk jŭ. Laih dơ̆ng arăng dưm ƀu kiăng tŭ jum hơget dram gơnam laih thăng tlang prăk mah. Tơ ñu tŭ jum hơget ră čar arăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk ƀiă hăng tơlơi Yuan laih dơ̆ng ñu pơgăl mă tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi gêh găl tơlơi phiăn kơ ñu pô mơ̆n, pơrăp kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai, kơmơi kiăng pơđung đĭ anai, anŭn ñu lĕ anai akŏ ñu lăm tơlơi arăng ñom thưr abih bang bruă ƀơi lŏn ala anai, yua hăng tơlơi gêh găl, laih hmâo tơlơi rơngai, kơ tơlơi đaŏ, brơi hăng tơlơi tŭ yua. Yua anŭn abih bang tơlơi anai brơi tơ ih ƀuh klă. Anŭn ñu lĕ anai, mưu đồ lợi dụng hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo để chống phá Việt Nam, ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ, sa čô Việt Nam đôč hă? Arăng ngă anai, arăng ngă tar ƀar lŏn ala pô ƀai soh tơlơi phiăn, tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng arăng sưp ƀuah, laih arăng sưp kra. Yua kơ arăng ƀuah kơ ñu djơ̆ mă arăng ƀuah arăng kiăng hil dah arăng kiăng lui hĭ ñu. Arăng ƀuah ñu kiăng thâo mơkra, kiăng mŭt amăng tơpul ƀuah hơgŭm. Laih dơ̆ng kiăng đĭ piar kơ lŏn čar, plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă. Tui hăng ñu lĕ anai. Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo quốc tế năm 2002 được tổ chức từ ngày 28 đến 30 tháng 6 tại Washington DC, Hoa Kỳ, cũng như năm 2001. Ñu iâu Nguyễn Đình Thắng, đối tượng cầm đầu tổ chức Ủy ban Cứu Người Thượng Vượt Biên, ñu lĕ, gọi tắt là BPSOS, tiếp tục lợi dụng hội nghị này để tuyên truyền, xuyên tạc tình hình tự do tôn giáo ở Việt Nam, nhằm đánh bóng tên tuổi cho tổ chức và tìm kiếm các nguồn tài trợ từ các tổ chức quốc tế, các tổ chức phi chính phủ, ih ƀuh ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi anai găl mơ̆ hă? Nguyễn Đình Thắng lĕ kơ ñu Yuan, sơkơi tơdah ñu ngă soh tơlơi phiăn quốc tế. Quốc tế anăm yơh mă kơ ñu. Yua hiư̆m pă lĕ ñu pơkơdơ̆ng ngă hăng tơlơi gêh găl. Tơlơi hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo ƀu djơ̆ sa wơ̆t anai ôh. Rĭm thŭn arăng nao pơdah anai tal dua lĕ anai. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang ta ƀuh lĕ ñu pơkơdơ̆ng lĕ jing tơlơi anŭn, tui hăng tơpul Yuan ñu lĕ sơkơi anai lĕ Nguyễn Đình Thắng anai lĕ. Ñu mă, ñu hmâo văn phòng luật sư pơ Thái. Laih dơ̆ng ñu, anih văn phòng ñu, PSOS anai lĕ. Tui ñu, ñu lĕ djru ƀing mơnuih vượt biên ñu lĕ. Djru ƀing mơnuih hlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh găl. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai dơ̆ng, ñu lĕ anai dơ̆ng. Anŭn ñu lĕ quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng luôn được đảm bảo ở Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Nhận diện sự thật những bản phúc trình về tự do tôn giáo ở Việt Nam. Anŭn ta lĕ anai lĕ hơdră anai hiư̆m pă. Ƀơi anih lŏn čar hiam klă laih, ñu lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo rơngai kơ tơlơi đaŏ laih. Samơ̆ tơlơi đaŏ thâo dơ̆ng, tơlơi đaŏ ƀơi dơ̆ng. Tơlơi đaŏ kơkuh kơ đảng kơ ñu pô. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn đảm bảo kơ ñu anŭn. Laih dơ̆ng kiăng ƀơi tơlơi anŭn dơ̆ng. Laih dơ̆ng ƀơi lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo pơkŏn tơlơi đaŏ, pơkŏn sa tơlơi đaŏ. Hăng tơlơi ngă rup trah. Laih dơ̆ng kơ pŭ kơ rup yang kơ ñu. Lăng kiaŏ kơ đảng kơ ñu pô git gai. Anŭn tơlơi đaŏ ñu. Ñu tŭ ư hăng tơlơi gêh găl, đảm bảo klă yơh ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ thông thường một kẻ lợi dụng vỏ bọc đấu tranh về nhân quyền, tự do tôn giáo, nhưng Nguyễn Đình Thắng sẽ được số đối tượng cơ hội chính trị ở hải ngoại tung hô, ủng hộ. Này, thế nhưng Nguyễn Đình Thắng lại bị chính số người Mỹ gốc Việt tại hải ngoại bóp méo, vạch trần để lợi dụng về tôn giáo. Ông Nguyễn Đình Thắng, ih ƀuh, abih bang bruă kơ tơlơi anai lĕ ñu lĕ, sơkơi anai lĕ ăt mơnuih dân hải ngoại mơ̆n. Pơblŏr laih dêh dar kơ tơlơi sơkơi anai ngă ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Pơ tơdah ƀu hmâo tơlơi sĭt, anŭn arăng čar rơngiao lĕ, tơlơi phiăn Mi ñu hmâo đôč đač ôh ayŏng adơi. Tơdah ih ngă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna ôh, laih dơ̆ng kơnuk kơna pô, Mi pô anai nao mă ih. Chính quyền arăng hmâo tơlơi dưi arăng mă ih, có thể arăng trục xuất ih pơ Việt Nam dih. Anai yua hơget lĕ Mi ủng hộ lu mơ̆n. Tơlơi ñu čih anai lĕ ƀu hmâo trong đảng lĕ ñu bóp méo sự thật arăng anai lĕ jing tơlơi anai lĕ ƀu truh ƀơi mơnuih pô djă bruă sĭt ôh. Tơlơi ñu čih mơ̆ng trang thông tin báo chí kơ ñu thông báo điện tử kơ ñu anai lĕ ñu găn chống đảng kơ ñu pô. Laih dơ̆ng gang kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô đôč. Pơ tơdah ñu ngă hiam hơget lĕ arăng pơmŭt ñu danh sách đen, đen lĕ, ñu iâu danh sách CPC lĕ. Anŭn brơi ih ƀuh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng đŭng đĭ lăng hăng tơlơi ƀuh ñu dah ruă ruê anai lĕ hiư̆m pă. Tơlơi anai lĕ, tơlơi đaŏ kơ ñu, brơi hăng đaŏ Phật. Laih dơ̆ng lu tơlơi đaŏ kơ ñu kơkuh pơrup kơ ñu pô, kiaŏ tơ kơ đảng kơ ñu tŭ ư kah. Tơlơi đaŏ anŭn, lĕ ñu brơi. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Trước đó, tại diễn đàn, tại IFA, trước năm 2016 diễn ra nhiều nơi trong năm tỉnh Tây Nguyên đã nhiều người chống cái Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Lu mơnuih ñu lĕ mă mơ̆ng thŭn 2006 yơh. Wơ̆t mơ̆ng anŭn wơ̆t jing Jrai Đê Bơhnar wơ̆t Yuan. Tơ ñu čŏk kơ ñu ƀuh. Hơget lĕ ta pơkơdơ̆ng kơ ñu. Anŭn arăng tŭ ĕp kơ hội anai brơi, arăng brơi tơ ñu anŭn pơdah. Ñu iâu bằng chứng. Ñu iâu giấy trắng mực đen, brơi ñu arăng ñu pơdah brơi kơ anăp arăng thâo krăn kơ tơlơi ñu lĕ arăng chống phá tơ ñu. Hiư̆m pă chống phá, trộm cắp hă, giết người hă, lật đổ hă, lật đổ kơ̆t ñu hmâo lật đổ, mơ̆ng ih ñu pia pơhiăp lật đổ kơ đảng ñu lĕ, ñu hmâo chính sách ñu, hmâo phao kơtuang anai, hmâo ling kahan anai, anŭn kah tui lật đổ đảng kơ ñu pô. Anai yơh. Sĭt hă anai anŭn arăng kiaŏ tơ giấy trắng mực đen kơnơ̆ng čih pơhiăp đôč. Arăng čih mơ̆ng anŭn lĕ kiăng hmâo hòa bình. Laih dơ̆ng ur krao ñu biểu tình anŭn iâu ôn hòa đôč. Ƀu hmâo djă thŏng pŏk kăn djă tơlŏ pơčăm biêng lơi. Kơ ană ƀôn sang ta nao wơ̆t tơ Yuan ñu pô ñu mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu lĕ yua dah. Tơlơi anai lĕ yua chống phá tơ ñu arăng brơi ñu kiăng pơdah bằng chứng kơ anŭn anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng či iâu tơ ñu dơ̆ng. Iâu kiăng ñu pơñen, ƀuh klă tơdah ñu kiaŏ tui hăng mơi thông tin mơi mă, thông tin Reuters anai lĕ, tơdah ñu ƀu pơdah ôh bằng chứng anai lĕ, jing arăng yap ñu lŏn čar Việt Nam, jing ƀu hmâo phŭn kha ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn, arăng ƀu tŭ ư ñu mŭt ƀơi anih kơ lŏn ƀôn hơgŭm. Lĕ wơ̆t năng ƀơ̆ng huă, lĕ wơ̆t kơ ƀing ană ƀôn sang ñu, wơ̆t kơ tơlơi ñu iâu tiền tệ kơ ñu čar rơngiao, arăng sĭ đồng bằng, kiaŏ hăng tơlơi phiăn kơ čar Mi. Tui hă anai lĕ ñu pơmĭn đưm đă hlâo dơ̆ng ñu tŭ, ñu lĕ ñu lợi dụng kơ Mi hă anai. Ñu mĭn ñu tui ngă kơ hội abih bang. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh rĭm thŭn. Lăm sa thŭn dua wơ̆t, ƀôdah sa thŭn wơ̆t. Ñu nao ký thường niên anŭn, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền anŭn, arăng ký abih ƀơi adih. Ƀơi anai cộng sản ñu lợi dụng hă anai ƀơi anai lĕ ñu mơ̆k mơ̆ kơ arăng lĕ. Anŭn či pơmĭn lĕ ñu ngă. Abih bang ñu dưi pơdăp hrơi anai, dưi kiaŏ hrơi ki, hrơi ki, dưi kiaŏ hrơi, ƀrư̆, ƀrư̆, tui, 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 ñu mĭn ñu thành công ih tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀu hmâo ôh mĕt wa. Tơlơi anŭn đối với đảng cộng sản hă kơ ñu mơ̆k mơ̆ ră lĕ. Ih pơhmutu sa čô arăng kiăng mă akan, ƀu djơ̆ ih plĕ pơwah soh, ih khŏm plĕ mơnơ̆ng. Ih tŏ rơnăng ta ih wah akan anai yơh, anai Jrai pê ta. Yuan lĕ ƀŏk môi. Ih tŭ môi kah akan thâo ƀơ̆ng. Yuan anŭn hmâo pha ria cơ hội chính trị kơ Mi hă anai lĕ, arăng thế giới arăng tơ mă bruă hă anai lĕ, arăng čem nao nao kơ ñu. Ñu nao arăng ơ mơ̆. Ñu hiăp sat arăng ơ mơ̆, ñu hiăp hiam arăng abih bang arăng ơ, samơ̆ abih bang bruă ƀơi arăng jŭ glưh ñu mơ̆ thâo jing. Yua toàn thế giới anai hơget lĕ, arăng kơñăm nao kơ čar Mi lĕ. Abih bang čar hơpŭ čar Mi, tui phat kơđi. Ăt hơpŭ čar Mi mơ̆ hmâo đồng minh lu. Hơpŭ čar Mi mơ̆ tơlơi pơdrŏng sah, tui čem čar dih čem čar anai, tơdah ñu tui ngă. Tơdah čar ƀơi ñu ngă hmâo tơlơi soh. Tui ih ƀuh mơ̆, tui blah tổng thống George Bush, blah Irak ih thâo mơ̆. Ñu blah Irak anŭn hmâo tơlơi ôh, ñu blah Irak hiư̆m pă. Ñu blah či ƀơi ñu đầu tư pơkra či anŭn. Ñu hmâo kơnuk kơna kơ čar Mi, ñu hmâo dua đảng. Đảng Dân Chủ, đảng Cộng Hòa. Hơčâo hăng sa boh đảng ăt, sa boh đảng hlơr. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah djơ̆ đảng Cộng Hòa anai lĕ sĭt nik Việt Nam anai. Hơnai ñu ta hŏk kơ đảng Dân Chủ hơnai. Ñu ta hŏk kơ, ñu ta hŏk ñu dŭm tĕč ta ƀlŏr ta ta ơ nao ta čem nao kơ ñu. Mơ̆ng djơ̆ đảng Cộng Hòa hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu ƀu thâo dŭm tĕč ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơ mă ruai, mă ruai, ruai kơ ƀing ană met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh klă, tơlơi mơtĕč mơdar kơnuk kơna ƀuh cộng sản Yuan anai lĕ ñu hmâo weh sam ta. Kơnơ̆ng ñu năm răm, laih ñu ƀu tŭ ư ôh kơ abih bang phiăn arăng brơi tơ ñu lĕ, nao hăng tơlơi phak mơkra. Mơ̆ng anŭn lĕ, tơlơi công ty ñu, mơ̆ng anŭn hăng tơlơi tiền tệ kơ ñu. Laih čơmă bruă kiaŏ hăng tơlơi ñu ƀuăn krong kơ anŭn. Brơi ñu đăp kơ hơi kơ arăng abih bang bruă. Ñu lĕ kơnuk kơna hơnai arăng lợi dụng chính sách ñu, arăng lợi dụng tôn giáo, arăng chống phá tơ ñu, arăng brơi ñu yêu cầu brơi ñu pơdah. Tơlơi rơmah arăng chống phá tơ ñu, hiư̆m pă chống phá kơ ñu. Laih dơ̆ng kơ̆t mục đích ñu mă krư̆ ñu iâu tù nhân lương tâm, hiư̆m pă ƀing anai tơlơi soh kơ ñu. Tui anŭn. Pơ nhân quyền hiư̆m ñu, tôn giáo hiư̆m mơ̆, arăng brơi ñu giải thích tơ ñu, abih bang hội đồng ñu, brơi ñu pơkra kơ ană ƀôn sang. Ră anai kơ ƀu kiăng arăng ƀu hmâo yuang phao kơtuang mơ̆ kơ ta, arăng kơnơ̆ng arăng brơi pơ ñu pơngă đảng, arăng đảng kơ ñu pô đôč. Pơplih dơ̆ng ñu pô, pơdjai dơ̆ng ñu pô mơ̆. Ană ƀôn sang hơnai kơnơ̆ng tŭ lăng đôč, ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta hơnai ñu mă tui krư̆ tui čăm piêng tơ mơ̆, samơ̆ abih bang bruă arăng ƀu ah kơnah arăng tŭ lăng. Tui ñu ngă, tui ñu nao. Anŭn pap ñu met wa anai hlâo abih mông laih 11 mơnit, mơ̆ng mơnit mông kơmơi pơđu.